Ningkan sirkep paralyze akeso kepangji klimso pen kerap kachohang. Nilip KATSSA aro pen PMAY-G ahem adim aklong kahumri dam. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arju pon-ik sinang. Lakhai 26 Duarbagori constituency kaparlo Daihuri Kudam Singnar arong amekar Jiten Ingti lapen Rita Ronghangpi asopo aklengsi Sarkangthir Ingti ningkan sirkep paralyze keso kepangji. Keso kachelang-iji aphan thangnat avarsai avedet. Kedukdet ane-om kechoji aphan ta kachongdat pen kecholong chot ajok keso kachelang-iji aphan kesung thektiklo, lasi keso kachelangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duarbagori Constituency Board Department Chairman Richard Tokbi atum aphan kachiningri pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Chiningri dunlo la kadokave nelitum aphrangsi nelitum la Kudam Singnar arong amekar, neli men lake Jiten Ingti lapen neli chor lake Rita Ronghangpi lapen neli sopo akleng ke Sarkangthir Ingti, la arloso abangke Klar-et Ingtipi, la bang ahem bang phli kadokave nelitum sopo akleng aphan nelitum si ta chelanglo, la kadokave labangso oso aphan nelitum chelang bom ta un-edetlo, lasi non government along seme nelitum kadokave kerap chehanglo, lasi kadokave la aphrangsi nelitum hem isi ahin pen kadokave kethe keding atum aphan chiningri dunlo, nelitum la labang dak Upper Daihuri Singnar arong, Kudam Singnar arong amekar nelitum, neli men lake Jiten Ingti lapen neli chor lake Rita Ronghangpi lapen neli sopo akleng lake Sarkangthir Ingti. Nelitum la non kachiningri dunji lahelo, nelitum ahin pen la Karbi Anglong keja, Karbi, Team Karbi Anglong keja atum aphan seme chiningri lo, nelitum labangso oso aphan si kachelangji aphan nelitum avarsai avedet, lasi kadokave si kachelang along kadokave nangkerap dunji aphan chiningrilo, lapen labangso oso seme ningkan sirkep kep an dak dolo. Lasi alangli seme, labangso oso seme thangnat, alangli paralyze akeso, labangso akeso kadokave nelitum kachepame thekthedetlo, lasi kadokave Karbi Anglong keja atum aphan seme chiningrilo labangso akeso pen. Nelitum kadokave chelang-i, nelitum ahem seme thangnat ave, lasi kadokave chelang-iji aphansi chiningrilo, la kadokave labangso akeso along nelitum aphan nangkerapji aphan seme chiningrilo, la Karbi Anglong keja atum aphan, la Team Karbi Anglong keja atum aphan, Doctor Sir Tuliram Ronghang aphan seme labangso akeso kachelangji aphan nangrap tha, nangrap vek tha pu chiningrilo. Lapen adunthu la nelitum local MAC Richard Tokbi aphan seme chiningrilo, labangso oso, oso aphan kachelangji aphan nangrap vek tha pusi chiningri dunlo. Pen ta seta ikhi kave pen ajoksi akur parjut longledet titilo, lasi non la kemedetji aphan la Sir Tuliram Ronghang lapen Richard Tokbi atum aphansi chiningrilo. Anke non ke the-olo, nahok ta kedam aphan ta akesung dokoklo. Ba pon ta un-elo, lasi nangrap vek tha pusi chiningrilo. Lakhai 25 Nilip MAC constituency kaparlo angkang Karbi Anglong Territorial Social Security Association mate tihek pen KATSSA Nilip aro amaiphu atum pen PMAY-G ahem kahumri bom ahut Chutiana Bura Killing arong, Ram Killing ahem lapen Kamarkro arong Kangbura Singnar atum ahem batai hini kethom atangka cho-endet aphi ta ahem patang pipedet puta pini KATSSA asong japo atum jongpon. Bonta labangso along Nilip Block chokomar atum methang abainong kelongpon pen methang methang asai kachiklem vangve ongsi lapuson thekpon long nangkoklo puta KATSSA asong japo atum jongpon. Lasi lahai ahem KATSSA asong pen sodak pen kejongpon ke ahem ningke ketangte pinpin langle ward complexion kipi longplot ma puta Nilip Block kacharipon akehoi atum karju padopon. Laso along contractor Edson Terong lapen Block Gram Sevok Engineer atum pen kacherap dokmuka puta KATSSA asong pen kahonde pon pedo. Lapen local MAC Pobitro Rongpi lapen VDC Chairman atum aphan sitame kachiningri pon. Ke Ram Killing. Nanglitum arong amen pila? Bura Killing. Bura Killing. Bura Killing. Oh. La PMAY-G block pen nangliphan nangkepipon ahem komantu aningkan masi kim lo? Kedamtang 2020 aningkan si chenglo, sitame pini an sitame tang-un-edetlo. Tang-un-edetlo. Tangka ke-ulai cheng ko-an na? Tangka ke-ulai cheng nangli ko-an lo, 35,000 ne ko-an ne duk. Nangli ulai. Batai ko-an aphong lo ulai ta? Neli ke chetengledetlo sitame batai hini ke ulai longlo, ako job card ulai longlo, lapen pen ke batai thom ne dolo. Te supervise. Supervisor amen pila? Supervisor? Edson Teron. Edson Teron. Oh. Ante alangli dak dak itum la Chokhela asor ma? Oh, Chokhela. Neli asor. Neli asor dak thai. Te labangso ahem amen ke nangli men pen ma? Neli men pen, Ram Killing amen pen si neliphan kelang. La batai tin nangli tangka ulai ta nangli si dundun lo. Oh, bodi. Neli si dundun. Tangka ulai ahut ke ko-an he nangliphan nangpini ponlo, mante? Nangpilo, nangliphan. Oh, neliphan ke la tangka ulai pilo pute neliphan ke la 500 nangpipo la no. 500 nangpipo la no. La batai tin la 500 lo. Oh. La anvet. La anvet. Ante labangso ahem tangtedet aputhak ke nangli birta pilo ma? Oh, neli BDO baideo along ta damsi report chipi damlo, alangtum pulo, ajat sitame la non chiklo jo ning hong non patang vek ko kalite alangliphan sitame nelitum pini kehingno avarta ta vi ponpo pusi alangli baideo BDO ta nangkipulo. Supervise lapen gram sevok ra, GE atum nangchihumri ri lang ma? Cherangle ma? Oh, la vangve latum ke. Chevangve di. Oh. Adu ta vangve. Vangve. Hala supervisor chevangve di. Vangve. Kevangver ke la samsi cherang. Mute alang mute batai hini ne batai thom ne vang. Oh. Ladak Sotiana Bura Killing arong. Oh, kalang. Di? Oh, dak Sotiana Bura Killing pu arong along. Dak ke Longhup Teron pulo jo, Longhup Teron Chokihola pusi ladak ke tok ponlo. Ram Killing, alangli hem non nelitum nangkahumri ateng. Kedamtang neli president arpu kedeng arni pen humriji pu adon adon along along nelitum kahumri ateng pen labangso ahem nelitum nanglanglo. La Ram Killing ahem along ke office agagos ateng pute complete. Ladak gagos ateng abangke ilitum aphan complete pusi peklanglo. Tebon sitame non ahem hemphu pen nangchethan ateng pulo tangte tangka poisa alanglitum ulai-et aphi pusitame alanglitum ahem abangke pini arni anta kedomeji kali, ahem abang arpong iphar si patang cholang ahisap lo. Hala pu aphar abangke ita pen abangke builo tebon sita ahem abangke non kivit abang patangtelang lapen asarnung mate aphelang ding abangke dipi pelang. Lapuson lo. Lapusonsi ketheklong pen ajok keklem atum, ladak supervise atum, lapen ke hala block atum, kopuson ketheklong pensi labangso ahem aphan complete report kipi un ma. Labangso alam abangsi nelitum akoi pingtunglo. Lasi non prapjin pen labangso ahem, alanglitum ahem nangchepatangpi asonte, pusonsi nelitum KATSSA aro pen, mate KATSSA asong pen abangke nelitum alanglitum aphan pu ingtung. Lasi nelitum kedamtang arni alom kaphuri kahumri ketheklong ateng pulo tangte ningduk meme, penang an ahem along abangke petangpi lapu-an non ke ladak arpong kedolang, penang an adim along ke anujok eroi lapusonsi theklong chotchot lang. Lasi non nelitum ladak chot lapu kali, labangso Nilip a-block keparlo Duarbagori punon, Deopani constituency punon, sita nelitum akahumri abangke dambompo. Lasi prapjin pen block staff atum pusitame nelitum along ta nangkahumri pen chingki chethan longlo pulo tangte alanglitum aphan kepatangpi vekji avarsai abangke nelitum pupiji. Lapen kepatangpi vekji aphansi nelitum choningri piji pusi neli ahin pen kepachinilo. Labangso ahem jongsi non nini nithom angbong mate prapjin pen jongsi labangso ahem along alangtum block staff atum mate gram sevok atum ba gram sevika pusitame, gram sevok pusitame ba jitu la supervisor atum hitame nangchihumri ra labangso ahem kachepatang dapji aphan alangtum nangchi-ot-edet pulo tangte non la hithi rui rui ni anta pini improve theklongledet. Nangli hem lo ma labangso hem ketangtedet ke? Kalang. Nangli men ke pulo ne? Kangbura Singna. Kangbura Singna. Dak arong amen ke? Kamarkro. Kamarkro. Ante labangso hem ningkan ansi ke nangkekim nangkerang pon pangcheng lam. Koloso ningkan? An kan ta kobor an chinine sitame ningkan hini an arta dolo. Hini an arta dolo de. Tangte la block asor pini an arni nangchihumri re ma? Chihumri mane le la GE vangpo tema la photo ponpo. Thakadar vangpo pulo mira ra ko kenang kan phan ke phone phan nang resep ke thakadar ta. Oh. Mala GE ke? GE mane la kopu sahana la Sampri pen dora pera GE. Chinilo. Ante la hala moha supervise tame nangchelangle ma? Contractor ka prang ko vanglo, non ke vangve hangjang. Ave hangjang ka la, nanglitum hala aphan birta pibomlo ke di? Channel pha phone nangdengde de ke. La Edson Teron lo ke di? Phone nangdengde. Phone nangdengde. Alangli cement ladak laso hem alongsi bilo jo. So cement anta palong laplo, gari pen chen chen nang chen chen ma chepon laplo cement. Cement ta Edson chepon la? Chepon laplo. Oh. Ante la material ahormu kethang ta dak deng ave ta. Oh. Laso aphuthak nangtum block asor aphan pine pudunji ma, nangpatang pivek nangji pu tong puji ma, matangte. Nale. Kosonsi nangtum kar-i la? Nale BDO baideo aphan ete damlo he. Office damlo. Edson aphan hanglo, amat Edson vang haidetlo soni. Edson vang haidet. Vang haidetlo. Contractor vang haidetlo. Amat BDO baideo abang pulo. Nangli matha ne sina sa tangvekji. Pojalo te tangvekji mane ke ningkan se hap thu elo le. Anpo ta ke BDO ta vangme, adi te ma vangme. Contractor aphan si longdetlo ne. Pini birta aphan si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.